السلام عليكم، أزول فلاون، toujours معكم ال اي voyage. اليوم ان شاء الله نحكي لكم على ندير une vidéo، c'est-à-dire على الفيزا تاع la Pologne. كي العادة toujours راهم يعيطوا لي درنا على la Pologne. هيا اليوم ان شاء الله ندير لكم visa، le dossier de visa تاع la Pologne، واش la procédure، واش دير واش ما ديرش. هكذا خاوتي باش ما نطولش عليكم، هيا ونبداو. ادخل جوجل يا اخي، visa Pologne Algérie، راح يعطيك le site تاع ال gouvernement تاعهم. هكذا cliquer les renseignements عليها et cetera. هاكو تشوفوا هنا تدخل في ال site تاعهم اسمها gov.pl، c'est-à-dire .Pologne، visa Schengen type C. ها شو واش قال لك؟ où s'adresser، لمن تهضر؟ راح تهضر في un poste consulaire في la Pologne. هكذا faut-il déposer des documents en personne؟ قال لك لازم تكون انت وديبوزيهم في ال consulat. ايه، comment prendre un rendez-vous؟ كشت لحقنا ليها. هاو le site هذا e-consulat، هذا اللي راح تحكم به ال rendez-vous. وباش نزيد نكمل لكم après، قال quelles pièces عفوا، واش من ال dossier؟ ال dossier اللي هضرنا عليه مليار خطره يا اخوان، اللي يشفى، هاوليك formulaire اللي تعمرو في ال e-consulat هذه، deux photos هكذا، passeport، ال copie تاع ال passeport على les visas، assurance de voyage. هذا هو اللي هضرنا عليه déjà، كنت تشوفوا اللي هضرنا عليه، قلت لكم visa Schengen ايطالي، اسبان، المان، c'est le même يا اخوان. هذا هو le dossier. Réservation de billet TLX aller-retour، ال preuve des moyens هو ال compte bancaire، هاوليك relevé compte bancaire les 3 derniers mois، preuve d'hébergement هي réservation d'hôtel. هكذا باش ما نطولش عليكم خاطش c'est كيف كيف. هاوليك fonctionnaire ولا employé، attestation travail، les fiches de paie، l'affiliation la CNAS، commerçant ولا chef d'entreprise، registre commerce، la traduction تاعو، ال CV ولا CASNOS، هضرنا عليها مليار خطره. Agriculteur فلاح، preuve de statut، ما statut تاعك، la fiche signalétique هذيك و la carte فلاح، dernière déclaration، واش شحال راك déclaré تخرج في العام. Retraité، attestation de pension de retraite، وين راهي تدخل la retraite تاعك، هذيك l'historique تجيبها. Étudiant، هاوليك justificatif de la situation socio-professionnelle des parents، تسمع على يماك، باباك، خوك، هكذا grands-parents، oncle، خالك et cetera. Attestation bancaire، لازم يكون عنده درهم بزاف ولا salarié، attestation de travail، les fiches de paie وال compte تاعو، ولا commerçant قلنا registre commerce ولا traduction، تقدر تحكي واش قالوا لك الفوق. هكذا هذا واش كاين يا اخوان، هذا هو le dossier اللي ال visa la Pologne ولا Schengen en général اللي حطيت لكم déjà في la page تاعنا في ال اي voyage في الفيسبوك ولا في les vidéos تاعنا في la chaîne تاعنا في اليوتيوب. هكذا اخواني هذا هو، صوره شمسيه، passeport، حضرنا عليه بزاف خطرات. دوكا نولو كيفاش تعمر ال formulaire يا اخوان. هاوليك تدخل لل site e-consulat هذا، تكليكي هنايا enregistrer ال formulaire، يعطيك الكاباتشا، ديرو TNNG، type service touristique. دوكا مازال راهم يبدو شغل حطو visa Schengen، خير cliquer visa Schengen هكذا ويعطي لك la date. هاهم les dates اللي كاين le 2 novembre، le 4، le 9، le 16، le 18، le 23. خير كاش date ودير réserver وتبدا تعمرها، le nom، le prénom تاعك، la date de naissance، lieu de naissance، pays de naissance Algérie، nationalité homme. ياو كيف كيف، حاجة بسيطة يا اخو. L'état civil، célibataire ولا marié، passeport ordinaire، numéro de passeport تاعو، وقتاش خرج ال passeport، وقتاش يموت، délivré par، منين خرج ال passeport هذا. هذا pour les mineurs ما تيشيهاش. L'adresse تاعك، cliquer Algérie والولاية و l'adresse، التليفون تاعك. Résidence dans un pays، ديرها non خاطر انت راك Algérien، ولا راه مريزيدي هنا يدير oui ويحط numéro de résidence تاعو. Profession، واش راك دير دوكا؟ Chauffeur، salarié، commerçant، enseignant، دير واش راك تخدم هنايا. Étudiant، ولا l'objectif تاعك هو ال tourisme ولا affaires، خاطر presque راهم فاتحين affaires دوكا، كاع les consulats راهم affaires. وقتاش تلحق، pardon، destination تاعك، خاص دوكا ما عندناش، قلنا le vol Alger direct تروح la Pologne، تحتها زعما تدخل على l'Allemagne، وهنايا تحت la Pologne P بلي destination finale تاعك، première entrée، يعني قلبتها سمحوا لي، première entrée هي l'Allemagne، destination حط la Pologne، تسمع عكسوها كيما ماشي كيما الاخرين. هاي ليك Pologne، و demander entrée multiple، بشحال من les jours اللي تريح تما، زعما ما تكثرش بزاف، دير 10 ايام maximum، 7 ايام مليحة. La date d'entrée، la date sortie، وقتاش تلحق، وقتاش تولي. ولا عندك les visas Schengen، دير oui وحط وقتاش خرجت وقتاش ماتت. ولا عندك بزاف، دير plus هنايا باش يعطوك اما اكثر، تحط les visas تاعك. Les empreintes digitales، est-ce que سنيت déjà كي حطيت لفرنسا ولا l'Espagne؟ ولا حطيت دير oui، malgré ما كاش la date، ما عليناش. Les autorisations هذه خاطيكم. Données personnelles de la personne accueillie، ولا ما عندكش، زعما بعثوا لك invitation، تحط شكون invitاك، ولا درتها soi-disant touristique، تحط le nom de اسمها nom d'hôtel هنايا، هاوليك personne ولا ferme هنايا، ولا واحد الاسم تاع l'hôtel et cetera. وعمر les frais تتخلصهم، ولا un garant، argent liquide كدا، signer و c'est bon، راك فريتها. ها les coordonnées. لا عندك nombre de famille ressortissant de l'Union européenne، غير ما ديرهاش، malgré عندك ما ديرهاش، خاطر بدات عليه l'enquête ولا 40 هنايا. Je suis informé، cliquez هنايا oui. يا اخوان عمرو continuer هنايا، confirmerها و préparer le dossier تاعك. Le jour J تروح لل consulat و déposer، وان شاء الله تجيبها. هذا هو ال dossier الفيزا la Pologne يا اخوان. تسمى لي اليوم كنت شوية rapide تاع la Pologne، خاطر هضرت déjà على فيزا شنغل. ولا كاش ما نسيت حاجة كيما نقول لكم، ولا كتبوها لي في ال commentaire ولا عيطوا لنا يا خويا نعاود نهضروها. وهذوك اللي يحسبوا شغل يفهموا بزاف وعندهم تلقاه ما عمرو لا déposa ويهضر على les visas، ماشي مشكل، قلنا فاش غلطنا يا خويا نعاودوا نصحوها، وان شاء الله نورو حاجة صحيحه للناس باش ما نغلطوش. هكذا خاوتي، ايا السلام عليكم.